Солнца закатного медь. Это зимние ветры, что осаждали твой дом. Это небо весной, от которого хочется петь. Это город, дома и трамваи, рельсы, перекрёстки и стены, тротуары, где всё так непросто, всё так непросто. За наши горы, за наши нации, которые просто дружно дружат. За то, что прекрасно люди здесь живут. Добродушные, весёлые, отзывчивые. Тут ярко, друзья есть. Здесь есть где развлечься, где отдохнуть, где прогуляться. Я люблю Улан-Удэ. Зэ, зэ, Алим, харуулна даа, юун болобо? Дуһална уу? Дуһална уу? Хараад тэдэниие. Энэ ехэ, ехэ шалбаа. Энэ иимэ шалбаа гээшэ гү? Тиимэ. Юундэ иимэ шалбааг гээшэб? Ехэ шалбааг. Хэн гээшэб энэмнай? Юу зуранаш даа, уран зурааша? Бү хара, үшөө зуража дүүргээгүйб. Һүүлдэнь дүүргээрэй, шэрээтнай һуу. Ошожо эдеэлэе. Тэрэгүй эжыһээ бидэ хоёрто хүртэхэ даа. Эжы, намда оройтон гэжэ үгыл даа. Юун тэндэшни, харуул даа. Аба, энэ ши. Энэ ши, эжы. Энэ би. Энэ хэн, морин гү? Үгы, энэ гүлгэн, ши намда бэлэглэхэ ёһотой һэмнайш. Тэрэ Васькаш яагааб? Васька томо болоо, өөрыгөө дабажа шадаха. Гүлгэндэ туһалха хэрэгтэй ха юм. Эдеэлэ, харин бидэ абатайшни шамда гүлгэ бэлэглэхэбди гү, үгы гү, бодожо үзэхэбди. Бэеэ татаад томоотой ябаһан хүндэ гүлгэ бэлэглэдэг. Ши томоотой байха гүш? Байхаб, эжыхэн, гансал аба та хоёр һайса бодожо үзэгты. Абатайшни һайса бодожо үзэхэбди. Бултадаа сугларагты гэжэ соносхобо. Үглөөдэр сельсоведтэ ерэгты гээ. Юун гээшэнь болохонь гээшэб? Мэдэнэгүйл би. Энэ удаанай бэшэ. Гол хүсэнүүдээ суглуулаад, немецүүдые үлдэхэ даа гэжэ эрэшүүл хөөрэлдэжэ байгаа һэн. Гансал ши бү айлши. Яагаад айхагүй гэжэ, яагаад айнгүй байха юм, дайн гэжэ хэлээд байха. Тиимэ, дайн, теэд яагааб? Мандашье сэрэг бии, хуу һайн үнгэрхэ. Һанаагаа бү зобо. А, һэриеэ гүш? Юундэ хэбтэнэш? Гар нюураа. Бү айла. Бү айлаш даа. Бү айла. Шамайе хараад, басагамнай уйлахань байха. Анечка, би тон ехэ хэрэгээр ябаха болобоб. Минии үедэ эжыгээ харалсажа байгаарай, эжыгээ гамнажа, хайрлажа байгаарай, Васькаяашье баһа. Минии харахада, гүлгэ хараха ошохобди, зай бэзэ? Аба, бү ошыш, бү ошыш даа, гуйнаб. Аба, гуйнаб шамайе, бү ошыш даа. Юумэн эли болоходо, тэрэ доро бэшэхэб. Зай, ябахаар болоо. Аба, бү ошо. Гуйнаб шамайе. Түрэһэн үдэрөөршни, басагамни. Юундэ эдинэгүйбши? Би һүн даа. Энэ абаһаамнай бэлэг. Бэшэг бэшээ. Амар сайнууд, минии дуратай Оленька, Анечка. Энэ халта таанартаа бэшэжэ болохоор забһар гараба. Бидэ мүнөө фашистнартай хүндэхэн байлдаанда байнабди. Тэдэниие бидэ сохижо байнабди. Үшөөшье шангаар сохихобди. Эхэ оронойнгоо түлөө, алуулһан нүхэдэйнгөө түлөө, таанарайнгаа түлөө. Һая таанарайнгаа бэшэг абааб. Ямараар баярлаа гэжэ һананабши, Олечка? Эндэ дайнай боложо байһан газарта гэртэхинһээ абаһан үгэ бүхэн хилээмэнһээшье үнэтэйл. Бидэ бэшэгүүдээ бэе бэедээ уншадагбди, дайсаниие дараха гэһэн зорилгомнай эгээл сэнтэй гэжэ ойлгонобди. Эжыдээ, хүгшэн эжыдээ мэндэ хүргөөрэй. Дуратайгаар, танай Коля. Эдеэ гээшэ гүш? Үгы. Түргэн эди. Эжы, дурангүй. Зай, ажалдаа ошохо сагни болобо. Ошоё, манай хойноһоонь үды эшэхэш. Ши томо болоо юмши. Тиигээ. Һайнаар байгаарай. Ошоё. Мишка, яажа байнаш, уйдажа байна гүш? Намтай байна ха юмши. Эжы мүнөө ерэхэ. Һүүлдэнь аба ерэхэ. Энэ ши юу хэбэш? Энээнээр оролсо гэжэ хэн шамда хэлээб? Ши энээнээ халааха гаража зан газартань. Ши бүдүүн гэр тахина наадахын хүн түлөө. Тиигээд лэ дүүрээ. Яанаш, яанаш, Оля, хуу һайн үнгэрөө ха юм. Али энээнээ халта дүүрэһэн юм даа, зайл даа. Юм. Байл даа, буйлаа. Яанаш? Басаганшни амиды, гэршни бүтэн, ондоо юун хэрэгтэй юм, Оленька? Гэрэл зурагууд. Колин һүлдэлһэн. Хуу носоо. Бэшэгүүд. Хуу носоо. Зай, Оля, бараг тайл даа. Коленька ерэнэ лэб даа, гэрэл зураг дахинаа бии болохо. Шамайе, өөрынгөө, дахинаа гэрэл зурагууднай бии болохо. Эдээниие хуу абаашажа хаяхабди. Зай, буйлаа, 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 минии һайн хүбүүн, хэрэггүй. Абатнай удаанай бэшэнэгүй. Тиишээ яажашье ябаа юм даа. Ямар туһалагша боложо ургаа гээшэбши харадаг һаа, баярлаха байгаа. Тиимэ гү? Эжы, абар ямар һэм? Ши яанаш, абаяа һанаагүй гүш? Эжы, сахар аба. Гансал, буйлыш даа, би һанахаб. Заатагүй һанахаб. Берёз не слышен, небесом слетает жёлтый лист. Старинный вальс, осенний сон играет гармонист. Вздыхают, жалуясь, басы, и словно в забытьи сидят и слушают бойцы, товарищи мои. Манай гансахан дуһалхан. Хүлисэгты, сайн байна. Сайн байна. Токарев Николай Васильевич танда хэн болодог бэ? Хэн гэбэт? Токарев Николай Васильевич. Урагты нааша. Юундэ богоһо дээрэ? Нааша гарагты. Токарев Николай Васильевич гэбэ гүт? Тиимэ, тиимэ. Минии аба. Танай аба? Тиимэ. Минии хүгшэн аба танай абатай алба хэһэн болоно ха юм. Бидэ һая гэртээ нэгэ юумэ олообди. Энэ манай хүгшэн абын хүгшэн эжыдэмнай эльгээһэн һонин. Тэндэнь гэрэл зураг байна. Бидэ таниие оложо, танда барюулха гэжэ бодообди. Энэ абагты. Баярлаа. Би ябахам даа. Баяртай. Баяртай, һайн ябагты. Небесом слетает жёлтый лист, старинный вальс, осенний сон. Хүгшэн эжы, яабаш? Үгы даа, бараг таашана юм. Энэ шинии элинсэг аба. Хара. Слушают бойцы, товарищи мои. Дома и трамваи, рельсы, перекрёстки, стены, тротуары, где всё так непросто, всё так непросто. Ну что, подведём итог. Город — это не только достопримечательности, дома, улицы. Город — это в первую очередь жители с их историями, горестями, радостями. И, конечно же, день рождения города — это наш общий праздник. Я люблю тебя, Улан-Удэ.